Manig na ta. Gili na rin ang kabubukilin. Di ko lagi ka kinawasin din. Anak siya. Huh? Luften naman. Hala. Nana siya pagkin. Ako gupit. Bebe na sa mukha. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. Out in the street. Lettuce and shells. Cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's raining. Malupot na ni. 8. Dungog ka? Magkait ko ano?
Not flexing. If you mean noob, I'm noob. Ano sa kunin? Ano lang siya? Pwede mo siya pagdali? Ay, dili na, dili na. Just sit back.